Idziemy. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. No. Aż to masz? Masz? Pokaż. Mamy to! Nagrałam! No dobrze. Widzisz? Wystraszył się. Grunt to użyć właściwych argumentów. Ale żeby od razu misterium z tego robić? Mam nadzieję, że tam nie będzie dzieci. Wykorzystamy nasze 5 minut. Już widzę nagłówki w proście. Mord rytualny w Sulęczynie. Ściągniemy Magdę, ona zrobi z tego fotoreportaż, a ja wreszcie kredyt swój spłacę. Super! Idziemy, chodź. Niech przemówią starzy, młodzi i przedstawią, czym im zawiniła owa Kania. Żona moja do protokołu spisze te zeznania. To, oj sędzio, to nepotyzm! Co ja słyszę? Pan leśniczy, czegoż pan tak głośno krzyczy? Bezrobocie, w kraju bieda, z jednej pensji żyć się nie da. Milcz, kobieto, jedno powiem, tutaj we wsi prawo ja stanowię, a ty spisuj wszystko, słowo w słowo, jota w jota, by mógł wyrok wydać potem. Proszę, słucham. Świadek. Pani sołtys pierwsza, proszę. Parytety dziś na topie! Posuń no się trochę, Sołtys chłopie! przemawia. Dziś porządzić daj kobiecie! Ale przecież... Odzywa! Niechaj słucha i przyswaja! W ministerstwie jest ministra, na uczelni zaś magistra. Na dach włazi kominiarka, dziś wójcina trzęsie gminą. Adwokatki z wiedzy słyną. Każda z nich to feministka, a ja jestem tu sołtyska. I przyjdzie wyjść w pole, mężczyźni się zbierają przy kuchennym stole. Kurczowo trzymają karty. Jeden krzyczy, inni krzyczą. Tak się przekrzykują, że aż w uszach trzeszczy. Pieniędzmi się przy tej baśce, pieniędzmi się szasta. I o co te krzyki? Toś ta gra to Maśka. Tak, tak, tak. Nic tu nie mam do dodania, bo wszystkiemu winna Kania. Siądź, Kaszyńską! Dajże spokój, kobieto. Ludzie patrzą, wstydu oszczędź. Proszę siadać, proszę siadać. Tu nie ma przekupstwa, tu jest sąd. Jo, Tak, coś to jest, a on se zgryzie, nie? Proszę wstać. Ciebie Wstać chcesz. proszę. Obserwatorzy na widowni również. Ja, mleci. Po wysłuchaniu świadków i wszechstronnej ocenie materiału dowodowego uznaję, że Kania jest winną wszystkich zarzucanych jej czynów. Zgodnie z prawem zwyczajowym i tradycją miejscową skazuje ją na śmierć poprzez ścięcie. Wyrok jest prawomocny i ma rygor natychmiastowej wykonalności. Tak, tak. Spokój! I teraz moja ulubiona sentencja. Kacie, czyń swoją powinność. Brawo, brawo! Tak, tak ma być! Sprawiedliwości stało się tak. A kto nam zapłaci za nasze Starania. To dzięki nam! To dzięki nam została zabita Kania. Tak, tak! Kasa, kasa. Kasa.